Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi India le China kiboina banchom ho hin seikit u hitin, ajeh chu hiche kiboina hi eiho lang nai ahi jeh a chu aphat chenga hi update hung kibol ahitan, aban le tulai a video viral mama jeng ho jong chu imu diu katahsan in, hiche video ho jong hi gave leu chun hoitah a vechen leu chun, mi khenkhat chun hetthem jeng diu ahin, ajeh chu tu chunga kiboina hi Taiwan, Tawang kitina lai muna hi kiboi ahin, hiche Tawang ho hi hoitah a ve leu chun Tawang a hi tu le tu a hi phalbi jong ahi nalai in, chule hiche phalbi laitah a kiboi vai le chun Tawang dinmun a aumsa ho chun ihet diu ahin, aum nailou ho hin ihet theina diu khat chu Tawang hi vuhbang tamna mun khat jong ahin, chule tu a hi a season ahin, a season ahi ahile chun vuhbang atam atam jeng ding ahin, ahinla tu a video viral mama ho hi alui ho ahin vetsah u ahi ti ahin, phat masa a jong chu video ni le thum kahin sem tan, ahinla hiche ho a chu hiche video ho jong hi kahin jaosah thei ahin, ahinla akijaosah louna hi a proof chet kihelou ahin ti chu hiche tunai a kiboi a video chu ham ahilou le ahilou ham ti ho hi kihechen lou ahi jeh a chu kahin jaosah lou ahin, ahinla tuni a hi a proof ho jong hin veu hitin, aban le ichan gei ham ti ho jong hi hin sei u hitin, ihetthem na diu khat chu phat masa a chu hiche lai Bhutan kom lah a hi, hiche lai lah a hi kiboi ahi ti ahin, hiche lai hi gave leu hen, ga zoom leu hen, Tawang akiti teng le hiche Tawang hi het diu ahin, hiche lai lah a hi Himalayan lhang asang asang umna lai ho chu ahin, hijeh a chu hiche lai lah a hi vuhbang atam atam ahin, tulai dehdeh chu gari jong alhei theilou chang jong um ahin, hita chu ahung kiboi vai le chun a video a kona jong chu ihet thei diu ahin, ajeh chu hiche chu athah ahi ahile chun hiche lai lah a hi vuhbang akiboina lah uva chu vuhbang um ding ahin, ahinla akiboina video ho chu hoitah a ve leu chun goset jeng ahin, imacha vuhbang imacha umlou ahin, hijeh a chu hiche kiboina hi 2001 lai a ana kiboinau ahitai ti chu neokhat iga het theina diu, hichea jong hi gave leu chun 2001 video ho chu tua hi ahin vetsah u ahi ti ahin, hiche hi tunai a kiboina chu ahipon, tua hi ichan gei a hiche hi ahin bol uva ahilou le ichan gei a kiboi ham ti hi koiman video record hi abol lou ahin, ahinla tu chunga hi hiche lai a video jat jat hi avetsah uvin, hiche ho hi ahile chun kum masa a ana kiboina video lui ho chu ahi ti chu neokhat tuni a iphotchet theina diuva, ihetchen theina diuva hiche video hi tu chung kiboina ahipoi, masanga kiboina ho chu ahin vetsah u ahi ti ahin, ahinla tu chunga akiboina ho hi hiche tobang mama hi ahin, mi tampin tweet ana bolna ho ahilou le social media aseina ho uva hichea kiseina a jong hi gave leu chun tua China ten Indian gam alah got jing u hi, India te hin inchi khat jeng jong hi China te peh ding hi nom ponte ti ichan gei a jong hi ana kisei ahin, India in jong atahbeh a chu China in agam sung inchi khat jeng jong ahin kehbe ding hi India in jong aphal lou ahitai ti chu hichea jong hi imu diu ahin, India te hin ana ha vuh lheh jeng uvin, hiche mi tampi, India ahilou vai le gam jat chom chom hon jong nasatah a cover ana bol u ahin, ahile hiche chungchang a hi China ten ipi sei uvem tile, tua hi China te media ho a jong hi ivet nai le chun China te hin alang alang a hi kihoucham ding hiche chungchang ho hi neokhat kicontrol a, alang alang a gam teni kikah a chamna sem ding ahi ti joh a hi asei uve ti ahin. Ahinla tu le tu a vang hi, hiche China te hi phat chenga jousei kichalou ahilou vai le aphat chenga amahon mipi het dinga asei ho hi atah a abol ji pouve ti hi India in jong hoitah a ahet ahitai. Hijeh a chu tu le tu a Indian Air Force ho jong hin North East Arunachal langa hi nasatah a exercise ho, Air Force ho, vanleng exercise ho hi nasatah in abol uvin, aphat chenga hi hiche lai muna kiboina ahung um kha ahile iti panlah ding ham ti hi nasatah in practice hi abol jing tauve ti chan geiya jong hi mu ahin, hichea ahung boi kit na ahile chun mun ijat ham khat na hi vannoi leiset a kiboina hi hung sang lheh jeng ding ahitan. Hijeh a chu US in jong tuchung hichea kiboina a hi ana seina a chu ahile, US in China demna nasatah abol in, China hin aphat chenga hiche border dunga kiboina ho, boina nasem jing u le mi gam lah ding tia nabol, nagot jing ho hi ngauvin tia hi US jong hin China hi nasatah a demna abol in, hichea US media hon aphon dungjuiya hi ahile chun US jong hi India langa nasatah in apang e, tuchunga hi nasatah in ahung pang e ti hi mu ahin, ajeh chu hiche thusoh bol hi White House in ahin bol ahipon, White House akiti tengle chun politician lang joh ahin, ahinla tuchunga hichea US a kona thuphon kimu ho Pentagon a kona kimu ahi ti ahin. Pentagon hi het diu ahin, US military dinga jong a headquarter nasapen khat ahin. Hijeh a chu amaho jong hin tuchunga India le China kiboina, border dunga kiboina a hi India nasatah a panpina abol uvin, China ho hi nasatah in demna anei uve tia jong chu hichea kona hi mu ahin, ahile hiche India le China vannoi leiset a population tampen teni hung kiboi hen lang hile mi jouse ichan ham khat a aboi diu jong hi ahet u ahin, hijeh a chu UN chan geiya jong hi hiche thu hi alhungin, UN in jong nasatah a gam teni kikah a kichamna umna ding thu ho hi asei uve ti ahin, hichea iga ve leu chun Tawang a kiboina ho hi UN Chief Antonio jong hin tua hi India le China hiche gam teni kikah a hi hoitah a kihoucham uvin lang, avel a boina aum louna tei dinga hichea hi agangthei lampen in chamna sem uvin tia hi tepna ahin nei tia jong hi mu ahin, tuletua hi hiche India le China hung kiboi kit hen lang le chun gal ijat ham khat hi hung umdoh ding ahitan, hijeh a chu koima jouse hin muntina gal aum jeng phat a hi hiche gal ho hi asuhthipna ding le aboi louna tei dinga hi India le China kikah a boina aum louna tei dinga hi pan nasatah in ala uve ti ahin, tua hi UN in jong India le China jong tepna anei in gam teni kikah a hoitah a kihouto uvin lang chamna sem uvin tia hi asei uvin, ahinla US vang hin China hi nasatah a demna abol e ti chu ihet theina diuva in sei u ahin, tuletua hi hiche lai mun ho a hi tension nasa, asang mong mong ahitan, hiche lai hi ahung boi ahile chun eiho lang jong hi ichan ham khat a hiche lang ho sanga Indian sung lang sanga hi ahin tohkhah masat dinga hi mu ahin, tua hi China ho hin itobang kigotna anei uva, itobang pan alah u ham ti vang hi het ahi naipon, hijongle tuletua hiche lai lah a kiboina ho a hi Arunachal dunga hi India in jong agam langa hi Air Force ho hin nasatah a exercise, Air Force exercise ho practice hi abol jing uvin, itiham khat a kiboina um le iti panlah ding ham, iti hichea China ho hi hiche lai mun ho a kona hi ana tin thei ham tia jong hi Air Force ho jong hin nasatah a practice hi abol jing uve ti chu neokhat iga het theina diuva tuni India le China kiboina chungchang ahilouleh video viral mama ho hi tu chunga kiboina video ho ahipoi, chu hi video lui ahi ti ho neokhat iga het theina diuva update ihin bol thei ho hiche chan chu ahi, nahet them soh kei diu katahsan in, itiham khat a hiche chungchanga hi update ahung um be kit ahile hiche dungjuia chu aban neicha update ho jong ihin bolpeh kit diu ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.